Kopili MAC constituency arlo pini nelitum dak mass joining program dolo. Mass joining program along don 26 amonit atum dak nang join dunlo. Alanglitum BJP pen loklo kevang. Karbi ta do lapen Garo ta do. BJP atum hedi. BJP atum aphansi ako APHLC pupo, amat pape joining titilo isi abangke. Lapen isi abangke ilitum monit atum aphan, Karbi atum aphan, jasemet Karbi atum lapen a tribal atum aphan an papecho longledet anlo keklem. La amatsi an papecho longle, osomar atum aphan school kaporheji aphan fees kipiji apoisa ta papavedetlo. Athema contract aso asar anta pipedetlo, kipi anta bill ta pipedetlo. La amatsi alanglitum kheti an klem thekthedetlo tribal atum. Non tribal atum ari keng asap ta poisa ave. La amatsi alanglitum BJP aphan aning dokde seta alanglitum hala poisa abang endun nangkok. Alanglitum poisa endunlo, netum ning oi-e, athe alanglitum endunlo lapen ke netum chini BJP ke chethan laling seta inglong arat aphan lapen inglong arat alongle ke keraiji atum ke kalilo, pen rai un-e latum ke. Pen raiji pu ta pupe alanglitum. Alanglitum ke Bongo Sena, Bihar Sena atum aphansi jasemet longle apatta ta pilo. Lapen ke sakori ta halatum aphansi jasemet pilo. Job card ta halatum aphansi jasemet pilo. Hemso ta halatum aphansi jasemet pilo. Inglong arat atum aphan ke lake jongsi jaso aphan pinai pute poisa hang varet titi. Lasonsi bilo. Lapen ahem ta kim ta petangtedet titi, lasonsi bilo. Lapu amatsi alanglitum la kechoji aphan abang edun nangkoklo. Seta alanglitum la kedun an atum ta non kedun atum chot lapu kali. Hala BJP along non kedobom, aphrang pen kedobom atum anta chinilo. Nelitum aphan telephone pen nangthanbom titi. Je alanglitum kecho nangkok pusi hadak dodunbom chot anat le. Alanglitum chini APHLC helo inglong arat atum aphan, Khilonjia Ohomia atum aphan, Adivasi atum aphan keraiji atumlo, akhei keraiji pen alongle keraiji atumlo. Lasi mo election ahut ke chethan aling seta alanglitum APHLC aphansi ako vote kepi thu-etpo. Lasonsi nelitum aphan nangthan. Upcoming MLA election ke nanglitum Congress pen alliance pensi chetong neli. Labang nelitum alliance pu nelitum alam ave lake. Lapen dak Ronghajong Phelangpi along mass joining lo, inut asarpimar kaningje do. Tong Ingti Kathar, J I Kathar pen nangpamang piklo pusi pu late laso aphan nangli. Pini lam boi pingtung ma? Dak kedo abangsi kipu ma? Oh, Phelangpi hala dak he. Nangpamanghu piklo pu ha. Alangli koson hala poisa kelongji ningje nangkoklo rokom. Athema toi varet titi pusi pu. Oh, la J I Kathar atum birudhe ningjeje te poisa nangpipe pukok titi pu. Lasi Autonomous State hangser. Oi, oi, lasi Autonomous State alam ta nelitum hangver titi apot. Non ta hang, la amatsi nelitum abirudhe lake keklem. Alanglitum ke Autonomous State hangdam amat Chief Minister alongsi kedam. Amat Chief Minister abang Autonomous State alam ta sap ta ningje thuthedet. Latum aphan culture pi ne langpipo pusi ningje rong abang ke.